Croeso nôl I chi. Wel, dros yr haf fe gyrhaeddodd y llyfr hwn, Galar a Fi, y silffaith llyfrau. Cyfrol sydd, fel mae'r teitl yn awgrymu wrth gwrs, yn trafod galar a galaru. Nawr, pryn mis ar ôl cael ei lansio, fe werthwyd pob copi. Bellach, mae nhw mewn print. Ac un o'r cyfranwyr yw Chris Davies. Chris, neis dy weld I eto. Diolch yn fawr. Mae'n amlwg bod na alw am y math yma o gyfrol yn y Gymraeg, yn dos? Oes, mae'n dilyn yr ail mewn cyfres mewn ffordd. Oedd yr llyfr cyntaf yn sôn am bobl yn byw gyda iselder ysbryd. Ac oedd honno'n boblogaidd iawn. A felly dyna oedd yr ysgogiad mewn ffordd I esill meilor sydd wedi golygu'r gyfrol ohono ti gilydd I goeddi hon. A mae'n dangos, chi'n bod, mae llyfrau sy'n trafod profiadau bywyd go iawn. Mae galw amdanyn nhw, mae pobl eisiau darllen nhw. Ac maen nhw'n brofiadau hefyd, wrth gwrs, sy'n taro pob un. Yndi nhw, mae hyn yn rhywbeth sy'n gyffredin I bawb yn diwedd. Yn hollol, chi'n bod, mae pawb yn mynd I alaru dros rhywun ar ryw adeg yn ei bywyd. Mae pob galar yn wahanol, a mae'r llyfr yn adlywyrchu hynny, mae'r gyfrol hon yn adlywyrchu hynny, ond mae yn rhywbeth sydd ar y meddwl ni drwy'r amser, dwi'n meddwl, achos bod ni gyd yn ymwybodol bod ni'n fodau maedrol. Ni'n mynd I farw, mae pobl dyn ni'n nabod ac yn ei caru ac yn perthyn iddyn nhw yn mynd I farw. Felly, chi'n bod, all dim byd yn fod yn fwy perthnasol mewn ffordd na marwolaeth, yr un peth sy'n tynnu pawb at ei gilydd. Ac eto, oedden ni'n siarad cyn mynd ar yr awyr, mae'n gymaint o bobl yn cyfeirio at bethau fel hyn fel, mae'n rhywbeth tabw. Tabw, Da ni'n siarad amdano fe. Wel... Fi'n fe'n anodd I siarad am rhywbeth fel hyn mae pobl. Dwi'n licio'r gair mae tabw. Mae yna lot o bobl wedi dweud hynny, mae yna dabw ynghylch galar. Dwi ddim yn credu taw na beth yw e. Mae tabw yn awgrymu bod ni'n tymlo na ddylen ni ddim siarad amdano fe. Y broblem dwi'n credu yw bod ni ddim yn gwybod sut I siarad amdano fe. Bod ni'n ofni dweud pethau wrth bobl sy'n galaru. Bod ni'n mynd I wneud pethau'n wath rhywsut. Wy'n cofio pan ddigwyddodd ei fi rhywun yn dweud, gofyn cwestiwn, ac yn dweud, sori, i'ch atgoffa chi to. A ni'n bod, sym eisiau chi atgoffa fi, mae ar yn feddwl I trwy'r amser, chi'n bod. So mae'r sori yma, a mae'r ofn bod chi'n mynd I weid rhywbeth mas o'i le. A mewn gwirionedd, mae yna bethau, chi'n bod, dylech chi osgoi dweud, ond mae celi neu dynio bod rhywbeth wedi digwydd, neu wadu bod rhywbeth wedi digwydd yn wath rhywsut. Felly os mae angen siarad. Ych chi wedi cyfrannu at y gyfrol. O'ch chi'n gweld yn anodd, chi'n sôn fyna bod e ddim yn tabw, ond o'ch chi'n gweld yn anodd I roi y profiadau ni ar bapur? Wel, mae'n odd, pan ddigwyddodd y peth mae I fi, y brofedigaeth ges I, oedd e 12 mlynedd yn ôl nawr, ac oedd lot o bobl yn dweud, dyle ti sgrifennu amdano fe, mae'n helpu. A do'n I ddim yn gallu 12 mlynedd yn ôl. Ond ffindres I fe'n eitha rhwydd nawr, chi'n bod, mae'n cymryd sbel, mae'n cymryd blynyddoedd i'r pethau yma weithio I ffordd drwy'r meddwl. A dyna fi'n credu oedd y broblem gen I 12 mlynedd yn ôl. O'n I ddim yn gwybod beth o'n i'n tymlo. Ond 12 mlynedd yn ddiweddarach, mae'r meddwl yn gliriach rhywsut. Felly ddath e'n eitha hawdd I fi y tro yma. Ac mi nath e les I fi, chi'n bod, I gael e lawr ar bapur, I gael e mas o'r pen, a lawr ar bapur rhywsut. Wyt ti wedi darllen beth wyt ti wedi sgrifennu? Dwi ddim wedi darllen fe ond dwi wedi darllen y lleill I gyd wrth gwrs, ond dwi yn credu bod y lleill yn llwyddo yn dda iawn, yn well nag I fi'n tymlo bod fi wedi gyfleu just pa mor fawr mae galar yn gallu bod, cymaint o agweddau sydd iddo fe, cymaint o haenau. A dwi'n credu, I bobl falle sydd ddim wedi profi galar dwfwn, a dwi'n credu weithiau mae galar yn fwy anodd yn dibynnu ar amgylchiadau'r marw. Ddim yn wath, dwi ddim yn dweud bod un galar yn wath na'r llall, ond yn wahanol. A phan fo marwolaeth yn ddamwain neu'n anusgwyl neu rhywbeth, mae yna lot mwy o bethau i'w prosesu, dwi'n meddwl. A dyna beth sydd da chi yn y gyfrol yma, yw lot o bobl, 15 o bobl, gan gynnwys esill meilor y golygydd, yn trio prosesu beth sy'n digwydd i'r meddwl dynol pan fo'n galaru. Yr hyn sydd ddiddorol hefyd drwy ddarllen y gyfrol ydy does na'm un ffordd o alaru yn iawn. Yn hollol. Nag ddim yn iawn. Mae pawb yn ymdrin a theimladau a galar mewn ffordd wahanol. Mae'n ffordd bersonol iawn. Chi'n gorfod gwneud yn y ffordd sy'n iawn I chi. Mae un o'r cyfranwyr, un o'r darnau, nid oes fap ar galar yw enw'r darn. Does na ddim map, does na ddim cyfeirlyfr.
Ma pawb yn galaru mewn ffordd wahanol, ond mae yna bethau sy'n gyffredin iawn hefyd. O'n i'n darllen hwn, ac o'n i'n meddwl, oh god, mae hwnna'n gweud yn gwmws ydyn ni'n tymlo, a hwnna, a hwnna, a hwnna. A phob un o'r profiadau mor wahanol i'w gilydd. Chi'n bod, mae yna bobl yma sydd wedi colli rhiant, sydd wedi colli brawd, sydd wedi colli ffrind, sydd wedi colli cymar. Ond mae yna bethau sy'n gyffredin ar dryswch, ar boen wrth gwrs. I chi'n meddwl bod e wedi bod mor boblogaeth hefyd, achos bod falle sy'n byd fel un i gael yn y Gymraeg, falle? Mae pobl yn clyniaethu'n fwy gyda fe? Mae siŵr bod elfen o hynny. Pan o'n i yn chwilio yn fawr ar y we pan o'n i'n mynd trwy pethau, i fi ar y pryd, doedd e ddim gymaint o waniaeth ba iaith oedd e, o'n i jyst eisiau rhywun i adlewyrchu'r teimladau o'n i'n teimlo ar y pryd. Ond wedyn ni, mae fe'n rhywbeth mor bersonol, a mae'r iaith yn rhywbeth bersonol i ni. Mae siŵr o wneud gwahaniaeth, chi'n bod. Dwi'n meddwl oedd Esill Meilwr yn sôn yn yr hagair bod hi wylo am rhywbeth Gymraeg. Oedd, yn hollol. Mae yna lot o'r stwff sydd ar y we yn dod o America, a mae yna lot o psychobabble yn cael ei sgrifennu mewn Americaneg am alar a phob agwedd arall ar fywyd ynol. Felly mae rhaid chi fod yn ofalus. Gyda hwn, it does what it says on the tin, math o beth. Chi'n gwybod, maen nhw'n bobl rhywun peth â ni, chi'n fod. A maen nhw'n siarad yr un iaith. Yn llythrenol yr un iaith. A'r hyn sydd hefyd, wrth gwrs, yn ddiddorol ydy, yn ogystal â phrofiadau'r pobl sydd wedi cyfrannu fel ti, mae yna ddarnau o farddoniaeth, mae yna ambell i ddyfyniad, mae yna ddarnau ni'n gyfarwydd yn nhw mewn ieithoedd eraill. Mae'n gyfrol sydd o ddefnydd mewn nifer o ffyrdd yn diwedd. Yna pam falle mae wedi gwerthu mor dda falle? Achos mae yna elfen o alar hefyd, hyd yn oed pan fod rhywun ddim yn marw. Chi'n meddwl, pan i chi'n ysgaru neu'n gwahanu, mae yna elfennau. O'n i'n cysau pan o pobl yn gweud, wy'n gwybod sut wyt ti'n twmlo. O'n i'n twmlo'r un peth pan gadawodd Tom fi. Dyw e ddim yr un peth, ie. Ond mae yna elfennau o bob ymadael sy'n alar. Mae yna elfennau o gadael ysgol gynradd sy'n alar. Mae yna elfennau o adael brifysgol sy'n alar. Dio ddim rhywun peth a cholli rhywun ymlodau dyddiau, ond mae yna gweddau o alar yn effeithio ar fod y pawb ohono ni bob dydd bron. Wel, mae gyfrol ddiddorol iawn. Lolfa sy'n gyfrifol. 799 yw'r pris mae ar gael. Print Newydd Sbon, gan bod y print cyntaf wedi gwerthu mas. Print Newydd Sbon mae ar gael yr silffaith nawr. Chris, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn ti.